Pamiarsa, Desa Adat Besakih ngamargiang upacara khusus mapaiketan ring kasus pemukulan olih pamedek majeng angga pecalang ritatkala majaga salami IBTK ring Pura Besakih. Saking Desa Adat Besakih nglintangin paruman adat, sampun nyukserahang kasus inucap majeng baga kepolisian. Bendesa Desa Adat Besakih Jero Mangku Widiarta maosang wusan kasus punika, paiketan dane raris nglaksanayang paruman adat darurat sane karauhin olih samian krama desa, pemangku miwah prajuru, MDA miwah baga sane lianan. Paruman inucap ngasilang putusan antuk ngamargiang upacara ring sawatara genah rumasuk genah perkara. Desa Adat Besakih taler nyukserahang indik penanganan kasus inucap majeng baga kepolisian, napi malih sampun wenten bukti video CCTV. Lianan punika, kawentenan angga pecalang sane dados korban pemukulan inucap, Bendesa Besakih Jero Mangku Widiarta maosang, pecalang inucap naenin pingsan raris kabakta ka rumah sakit tur nglintangin CT scan. Memutus noutilennya adalah satu, sesegera mungkin akan melaksanakan upacara pemrasita. Desa Adat Besakih melaksanakan upacara pemrasita, pembersihan tempat kejadian dengan upakara pecaruan manca sata senistannyane, dilengkapi dengan rangkaian piuning pangengeluku ring Kahyangan Tiga, Pura Dalem Puri, Pura Basukian, Pura Penataran Agung, dan juga Pura Dalem Praja Pati yang alun itu penuku. Dan di Pura Penataran Agung, mengingat Ida Betara masih nyejer di Pasamuan Agung, pembersihan di area kejadian disertai upakara sesayut pemiak kala, pemoga kala, juga satru, jaga satru, sapuh awu, kala simpang, penundung kala, pengulap, pengambian yang akan dilaksanakan pada tanggal 15 April tahun 2025, jamnya adalah jam 17 sore di tempat kejadian. Itu kami lakukan dan kami sikapi. Jero Mangku Widiarta ngawewehin tios katampenin nglintangin baga hukum, pelaku pemukulan taler pacang nrima awig-awig Desa Adat Besakih antuk sanksi sane sampun mamargi. Rauh mangkin tetiga tersangka sampun matahan ring Polres Karangasem antuk katureksain olih petugas. Tim Liputan Bali TV.